Durante semana ida iha fulan Novembru nia rohan, Polísia Nasionál Timor-Leste konsege rejista kazu krime hamutuk 69 iha territóriu hotu. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Salaun Enkontru Migrasaun Ministériu Interiór, Vila Verde, Dili, Kinta ne'e, portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Polísia João Belo dos Reis informa, husi kazu hirak ne'ebé parte seguransa rejista, lima mak ho tipu boot liu. Kazu lima ne'ebé ho tipu boot mak hanesan: violénsia doméstika hamutuk 16, asalta malu hamutuk 18, disturbasaun jerál hamutuk haat, burla agravadu hamutuk haat, no furtu hamutuk haat. Informasaun kona-ba seguransa durante semana ida nian ba maluk sira ho transparénsia no responsabilidade institusionál atu serbí ba públiku nu'udar asuntu seguransa nian. Tuirmai ha'u ko'alia fila fali insidente sira ne'ebé akontese iha semana nia laran. Maluk sira akompaña iha munisípiu Likisá insidente oho malu ne'ebé joven sidadaun mane ida oho xefe aldeia iha parte ne'ebá, inklui baku kanek todan ninia ferik-oan rasik ne'ebé mak kous isin-rua todan hela, ikus mai nia ferik-oan mós mate, inklui bebé ida ne'ebé mak iha ninia isin laran hela. Kazu ida-ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste husi Komandu Munisípiu Likisá rejista ona ho númeru NUC 0104/2025 Likisá. I depois kazu tara an iha munisípiu Baucau, ami rejista mós ho númeru NUC 0090/2025. Vítima feto klosan ida ho idade 18 anos. Kazu tara an seluk husi munisípiu Manufahi, ami rejista ho númeru NUC 0018/2005, munisípiu Likisá. Vítima alin feto ida ho idade 15 anos. Ikus mai ami mós hetan mate isin sidadaun timoroan ida ho inisiál ALXC, iha dia 29 de novembro de 2025, iha Hotel Timin. Prosesu investigasaun kontinuasaun la'o hela husi investigadór polísia Dom Aleixo nian. Ami rejista ona kazu ne'e ho númeru NUC 0191/2005, Dom Aleixo. Aprezenta mós dadus krime ne'ebé PNTL rejista. Durante semana ida, kazu krime ne'ebé mak rejista iha sistema jestaun insidente, hahú husi nasionál to'o ba postu hamutuk 69. No tipu kazu lima ne'ebé ami konsidera aas liu. Superintendente Polísia ne'e argumenta, husi kazu hirak ne'ebé rejista, munisípiu Dili mak ho númeru aas liu kompara ho munisípiu seluk. Hortensio Sanches, Tatoli.